Uani aallakaatitassiat immikkoortuisa aappaanni erinarsoqatigiit Jens Gustav Ilanilu anganani nikkersaartissavagut erinnanillu aamma assigiinngitsunik erinarsortittassallutigit. Angalasaleqqaarpugut, immaqa angalaqqaarpugut angalanikuunermik. Kisianni eqqaamaniakkatsinni atammiliarpugut nalliuttorsiortoq tikiinnaavilluta umiatsiaaqqamik. Taava arsaattarfiani tusarnaartitsikutsoorpugut. Taassuma kingorna napasuliarpugut juullisiutini immiussiartorluta. Juulimi aasarissuaq. CD-lioqqaarpugut juullisiutinik 14-imi. Taava ukiut tassaniusoraat aamma qinnguanut qaaqqusaanikuuvugut sapaassuarsioriartorluta. Una puigunaatsoq immiusseqqaarnerput Napasap oqaluffinnguani. Uannut alianaatsut ilagigamikku isileriallaratta pattagiannguaq tukkartariaq. Taava allamut takorluugaqalinnginnama taamanikkummi aamma juullisiutini immiussilerpugut taamanikkut aasarissuaq juuleqaammat. Taava isertutalu malugilerpara paasilerlugulu pattagiannguaqartoq tukkartarissamik. Taava qamuunakkut nuannaajummernermi taassumalu Napasap oqaluffiata erinarsorfiginerani nipi nuannersoq anialeriarami pattagiannguup nipaa tusaqqoornarsilluni nuannersilluni utersaarnarluni uanni. Soorlu aallartikkatta eqqaavara pattappalaamik iteriartortarnerput. Juulleriartornerani ataatarput tussiarpaloriartoq imminut ingioriarluni. Utersaarlunga tassunga. Unaani eqqaalaarniarlugu taamani qinnguanut erinarsoriaratta, oqaluffimmi tusarnaartitsineq naammassimmat, saaffigineqaratta qanoq silatangiaajartorsinnaanersugut. Taava taamanikkut aap, silatangiaajartorpugut. Naluarput kinaanersoq. Aamma qanoq isikkoqarnersoq naluarput. Kisianni silatangiaareerluta Sapaassuummammi taamani iserluta aamma assammik titerpagut tamakku isersimasut tamaasa. Taava taanna kissaateqarfigisimasaat, tassami erinarsorfigeqqusimasaat takuarput sofami nalaannavissunnguaq. Sunaaffami qularikujukkaa juulliluunniit angussagaa. Taamanikkut soorunami qanoq nukittuniarnaqaaq aamma taamanikkut. Taava pisut tamakku qaangiummata upernaakkut ilami aasalereersoq Nuummiilluta angajoralu, pisiniarfimmut pisiniarluta, pisiniarfimmut iseratta takusat siulliit taannaagami aajuna taanna erinarsorfiginikuusarput, angajunnut oqarpunga, aajuna erinarsorfiginikuusarput, uummaaringaarami nulianilu marluullutik pisiniartut. Taava uanga angajunnut oqarama eqikkiartortariaqarpakka. Angugakkit ingerlaannaq unnersiorlutik aallartikkamik. Taamanikkut erinarsorfigineranik kingornatigut ullut tulleriiaallugit allaannginnamigut nukkakkaluttuinnaajulluni, nukkakkaluttuinnaajulluni. Kiisagua suliffimminni ataatsimiigiartalerpoq aallarluni. Aali taamanikkut nakorsaq qularisimagaa juulliluunniit angussagaat. Aamma taanna puiunaatsorfigisinnaavarput erinarsoqatigiiulluta. Unaani eqqaalaarniarlugu, sassaraangama, sassaraangattalu oqaatigikkajuttartigu. Uagut erinnagut annerusumik pinnagit. Kisiannili tunniukkusutarput inoqatitsinnut annerusumik tunniullugu, tunniukkusutarput taanna pingaartinnerullugu sassassasugut aammalu taakkua tusarnaartunnguit. Taamatut neriulluta misigisimassagaat. Taanna uagutsinnut assut erseqqissumik tunisisarpoq aammalu tusarnaartunnguit uagutsinnut sassaraangata ornigullutillu qujanialeraangata misigisimasarparput. Aap, tunniukkusutarput tunniussimavarput. Tusartitassarput, unnersiutigisarput, tunniukkusutarput taannarpiaq tunniussimavarput, angusimavarput. Tassa uagutsinnut nuannernerpaasarpoq taanna uummammik tunniussinermik misigisitsisaratta. Juullimi qiimasuttut inngilit qilammiut paratiisimit aggiapput tarmut pillutik appipput. Massa saqqummernatik, massa saqqummernatik. Juullerput qiimaffigaat tussiartoqartarmat ikku inngilit paarsisunut tussiarlutik taakkuttut tussiarlutik Inngililli oqarfigai: Erseqinasi. Takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaasisoq Daavip illoqarfiani. Taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immussimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik, Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Juullimi eqqissineq tussiarput inngili nersutaatit kinaanniittoq eqqississutissaalersoq qanuannarutigu, qanuannarutigu. Angalanerpaalunnik peqarpugut. Assigiinngitsorpaalu Kangerlussuit Sisimiut Nuummut arlaleriarluta Paamiuliarpugut aamma. Nammineq umiatsiaaqatsinni angalagajuttorujussuuvugut. Kangaamiut. Kangaamiut. Atammik. Atammik. Aamma Nuummut, Katuamut aamma. Siorna. Ukiut sunaassu. Ukiut marluk pingasut. Marluk pingasut. Pingasut. Matuma siornaagunarpoq. Qaaqqusaavugut kisianni inertuigatta peqataanngitsoorpugut Katuamut. Silarlunnerani aallanngitsooqattaarluta. Sapaammi aallarpugut. Taamani assuusereerluta aallarpugut. Taava Nuummut tikikkatta tusarnaartitsisussatsinnut toqqaannarpugut, tassa piareersariarluta tusarnaartitsigatta. Unnuk tassa naammassigatta. Angerlaratta ullaakkut assutigut suli atorlugit angerlarput uterpugut. Tassa aamma taamaattoqarpoq. Ulloqaasoq Akilinermi aamma ingerlagami, naggueqatitta nuannarisorujussuugamikku. Taavaana una puigunaatsoq aamma uagutsinnut, taamaalluni tutsiuttoqarpoq, Mesenterikkut allalluni. Imaat ilaqutariit, erinnami taassuminnga atuinitsinni tusaarusuttut. Taanna videoopkaldikkut silatagiarsinnaanerigut taamatut. Taava nassuiaatitaleramiuk imatut, sunaaffa eqqaamanerluppara, ataataginngikkuniuk aataavata, tusarnaarsimallugu ilaminut tusartissimagaa. Taavalu aqaguani toqukkut qimagulluni. Taanna ilaqutaasa assorsuaq paaserusuleramikku taallaq taanna qanoq isumaqarnersoq, qanoq imaqarnersoq. Taanna taallaq tuluttuunngorlugu nassiuteriarakku qujaniartupilorujorujussuanngoramik. Paasigamikku qanoq oqariartuuteqartoq. Taava ilaqutariallutik tusarusukkaat. Aamma taamanikkut attavigigatsigu videoopkaldikkut. Pikkunarpoq uagutsinnut. Misigisaq puigunaaqaaq. Ulloqaasoq iterfigisanni eqqaavara naalagara. Tassumammi ullormik nutaamik atorumaakkannik tuneqqimmanga. Qujassutinnik qullartitsissaanga. Tunniussaannik nuunneqqummat pillugu. Eriagaara tunissuutilinni paarissavara ullumi. 2016-imi. Taamanikkut Neriusaami inulerisutut sulivunga. Taava taamanikkut unnuarsiorlunga aqaguanimut ullaakkut Nuummut aallartussaalluta tusarnaartitsiartorluta. Taava unnuarsiornerma ilaanni unnuk taanna eqqissisimagami. Eqqissisimanarluni. Taava aliikkutassannik eqqarsarujoorlunga. Immaqami erinarsoqatikka erinnami nutaamik tunigukkit. Taamatut eqqarsarujoorama. Guitari tigullugu erinnami nassaarniarlunga. Taava nalunnginnakku erinarsoqatigisartakkama valsi nuannarisorujussuugaat eqqissivilluni erinarsugassat valsi. Valsiussaaq taamatut aalajangerlunga. Erinaq nassaariartorusaarlugu inissikkiartorusaarluni inissikkami assut eqqissilluni erinarsussallugu nuannerpasittoq. Taava taallassarisinnaasaannik eqqarsaariarama ikinngutikkalu erinarsoqatikka taakkua tunissuteqarfigerusullugit eqqarsaariarama. Tassa ikinngutinut tunngasoq massakkut versi aappaani tusaaneqarsinnaasoq. Taanna siulliullugu allappara. Taava ilassaqarpaseriarmat ilaquttakkami taamatut eqqarsarlunga. Ilaquttanut tunngasoq massakkut versi pingajuani tusaaneqarsinnaasoq taanna tulliullugu allappara. Taava soorlu ilassaqarpasittoq. Eqqarsaatigileriarakku uangami ullaakkut iteraangama nalunagu ikinngutikka ilaquttakkalu najoqqissinnaanngorlugit ullormi ataatsimi. Ila. Taava qujamasulerama tassani. Taava massakkut versi siullermik tusaaneqarsinnaasoq taamanikkut versi kingullertut allappara. Taava qimerlualaariarakkit versi sorlermiikkunik ajunnginnerussanersoq versi pingajuattut allataara siullermut inissippara. Uanga iteqqaarninninngaanniit ilagisassakka ikinngutit ilaquttallu taakkua eqqaasussanngorlugit. Ja, taava taamanikkut Nuummi tusarnaartigatta, oqarfigivakka pauseerutta, issiaannalaarallassasut erinnamik tusartitassaqarami. Taamaaleriaratta appiffigigakkit erinnamik nutaamik. Aamma pikkunanaartorsuanngorlugu taamanikkut. Qullilinertalersorlugulu erinarsorpara siullerpaamik. Misigisaq taanna ulloqaasumut tunngasoq puigunaatsut siulleq. Ilaquttakka paarilluakkit ullormi atugassaasumi. Ikioqquppata ikiukkit isigaatimmi taakkuunnguit. Aamma taakku tunissut ilinni angingaartoq inuuneq aallarnermassuk. Tamaviisa assannut ilinnut tunniuppakka paarigigit. Tunniuppakka paarigigit.